May kayo mo tinabaw. Istorbo kayo ti pa naturong, may. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmaturaw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tilamadmadlaw yung may. Pati init pagaburidwan niyo. Kabaybayan niyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyaw, Apay di mo mo tay pagsasaw, ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta, dinto po los makaala. Anya? Ket ita, adtoy ti pakasaritaan na naadaw manipod iti pagsasao ako nana. Awan ti kalukwan, asaan amamuan. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag. Pare Malyang. Apay, paray. Kasla ka matla na oraman ay. Ay, dito itapay, pare. Dito itapay ruar darasam. Apay adi tarwar. Anya nga minti bagam aya. Amangan ngamin numangag ni bakit mo ti ibagakin ka, pare. Narigatan. Anya day taaya. Ay na, pare. At dadwaan nagpipintas kin nagsisik siya, chicks. Ay na. Ay, uwit tuwiw at talaga, pare. Nagpupudaw kan. Ay, makapabaar itirik na, pare. Ay. Siksik ko ng paray. Ngam, apay nga ron niya umay nakayaban niya, paray. Ay, kuha ngamin, pare. Sapsapulan dati balay da Rafay. Sapay arda iji bagyo ni Rafay. Tagad adal. Wun nga raw. Kat day tati parikot ko ita, pare. Tawan ti maipasangok kadakwada nga agnagan iti Rafay. Ay kat ibagam tipod no paray. Nga adda iji bagyo ni Rafay. Iso pagawi idam idaan. Ay, saan, pare? Sayang mo't, Na, apay asayang. Kat saan mo't amabalin niya agpamarang ka asika ni Rafay. Karkaro asaan mo't amabalin asikat agpamarang, pare. Iso nga ron pagawi di baon. Ibagam nga agsublidan taon inton sumangpet ni Rafay. Ay, saan, Nasakit tinakam ko na agawid da. Anya, kat ayan da nga raw, ta idit taman ida pariinggaw. Apay ni aditi mo tan restaurant, timayan tayo. Ay, kahit agmirinda tayo pa'y mo't, Ay, gayam. Ni Malyang daytoy kadwak. Malyang, iso ni Shirley. Daytoy mo't ni Jana. Hello, ading. Ni kumarafi, ti kayat mi ama kasarita, manong. Kasano anam amoyo ni Rafay? Nabayag a close friend mi ni Rafi. Ngamin, kanayon kami nga agkakadwa idi no da concert ijay lugar mi. Actually, agar-arong kanyak ni Rafi. Well, boyfriend ko ni Rafi. Ay, kwa, aguray kayaw. Ni Rafi nga men, adda ijay kwa. Adda ijay abroad. Wow, pudlaw mga adens. At dahil dyan abroadan ni Rafay. Nabayagan, Anya, nag-abroad asaan ang nagpakpakada? Anya mo tunday di Rafi? Dinak man la inawagan. Kastala tibiyag ang mga adens. Ngam saan abalay? Saan kayo ang madanagan da? At da kami dito ni Pari Malyaw. Ay, saan ay paray? Ay, wait, punuti ko na ni Paringgaw. Available ka may. Aus! Ha, naglalakay kayo, mat. Madlaw mat itilangayo a pamilyado kayon. Kan maisa, adamot taste mi anya. Imbag pa ni Rafi, tabarupay. Ay, siyak, baruak pa ya talaga. Nabayagan ana baluak. Nabayagan ana tayo ti asawa. Oras siyak ba't, Na, baro kami pa talaga. Kain, napudno kami nga agayat, adeng. madlaw nga da asawa yon mga manong. Baro kami pa, kung nakarudahin. Wen, agpada kami abaraw. Tani Malyaw nga nabayagan anatay ti asawa na. Kitsak, pinanawan na mo ti asawa. Iso baro kami manay. No way! Lakay, sa dino ayat tinapnapanam.
Nagdardaras kamot arimwar itaimay ni pari inggaw dito balay. Ang saan kamot tayo na nagsublay. Ay, kwa bakit? Dalaing importante anapanan mi kini pari inggaw. Sa di naman ang tinapanan niyaw. Ha? Kwa bakit? Kwa, ay, napan mi man tiniliw jay baka ni pari inggaw, ta nakabulaos. Uwain, kat inasak na dagiti kapagayan. Ay na, tirigat mi anang tilitiliw kadagiti abaka. Agpaisaw. Uwan bakit? Ka? Imbag tanatiliw yumutlaan. Ay, katuwan natiliw mi abakait. Kat ada ijayin sirok ti akasya nakapagawd. Ay, salbagki di da ijay ta. Dandanin aksinang daw. Sigurado amla ang lakay nga agsasao ka itipod na. Mamuak lang alok-lokwanak. Sika, ti ipagod ka. Panyam! Bakit? Ayan tayo naglakwan tayo tidwa baka. Nangilim mangam. Ay, ada dita sirok ti kama. Ingkabil ko ti kaldiraw, tapno na dapuor, saan ang mapuuran. Aya. Nadiskarte kamot abakit. Ang may nabakit. No adda po or kata madadang, mapuuran tulat ta ti kwarta. So asaan ka nga giduldulin iti kwarta dito'y balay? Ay dalakay, awan ti puor, ama pasamak. Ay, di mo mula mo. Awan latag sigurado mo't At inasaya at bakit? Ibang kuta lang ngayon. Mas sure. Anya, masadot kanto pa'y amapan makichinda, day tantulakit din mapan agibangkaw. Ay, nay, kakit din aya. Mala, mudtaw itasak ti mapan mangibang ko bakit? Nagrigat tagtarakin ti baka. Kalpasan na, mapurnada lang tinaglakwan. Ay, sana mabalin mo't abakit. Ala, sige man laangan. Ingkaalaan di tasirok ti kama. Kat, amomot laang ayat ti agibangkaw, si kaalaklakayan. Ay, kwa. Ay, kagpaisuro akmat abakit. Mala, ala ikaw, damang no atidog ti pila ijay bangkaw. Panyang, my love. At damanin nakabulos sa baka ni pari inggaw. Manan, inal daw sa amatan nga da makabulos abakan ni pare Inggaw. Uwin nga raw. Kasanaw, saan dan tumat nga ipagod anasayaat? Ay na, makabanog tagtiliw iti bulos abaka. Ay, kat, mapan ka nga ruden alakay. Tapno saan na nga asakan timula dagiti kaaruba. Sige, mapanak nga raw din, bakit? Ket amangan numarabyan kami nga gawid, Anya, agtiliw kayo lang iti baka, marabyan kayo. Ay, narigat at tiliwan dagiti baka ni pari inggaw. Bakit? Tanaatap da. Mapanak ko. Ay na, pare. Nakalibas tamanan ka dagiti asawa ta. Mayat pare. Nagganas abyan. Uwan nga raw paray. Imbaglagi din Tadadagiti bakam amay pampambarkaw. Wala pare. Sa ngasako ti pangalahan tayo ti rason. Mala, mapantangarudain. Kasigurado nga agor-ura yung dagiti chicks ta, ijay ilay. Ay katuwan paray. Agin didida pa'y lang. Kaya't natamat lagayam. Nasa diskarte lang yan, kunada nga raw. Pare. So ang nagasat ta. Tanakasarak ta iti ubing nga adayong dagiti asawa ta. Ang paray. Kasanaw nagkurang ti budget ta. Di ka kadagdanag, paray. Anya ti serbi na dagitay naglakwan mi iti baka ngay. No saan ta nga usaran. Ay, adaya, paray. Ay, katuwan Ay na. Nawad-wad ti imat ko akwarta ita, paray. Tayin talak ni Suling nga asawak ti naglakwan mi iti baka. Isa don't worry, paray. O saran tama pan makidait. Never pair. Ingo is hair. Ay na, nagmayat mat dito yan, pare Malyaw.
Italang ang makastrikat iti dayto a restaurant. Ay, psst. Ay, kat saan mo ba't niya patlaw nga ignoranti ka, aparay? Tanay ka, babay. Ay, wala niya. Hi! Hello! Adda kami! Nagagawa ng tinorder yung amakmakan. Ama, no saan tayo ang maibus na gita? Ay, kay tuwin tapno ado ti pagsasangwan tayaw. Aywan gayam. Kunayo nalawa ti dagdagayon. Saan ka din? Ay, wen, Jana. Ay, pudno dayta. Nalawati dagame. Kinapudno na. Asinderaw ti awag da kanya. Os? Really? Kasla adda nangagkuit na yung anang ibaga nga adda ti negosyo yun. Oh, that's me. That's me. Siyak dayta Shirley. Wow! Negosyante ak nga main. Ha, pudno dayta. Negosyante dayta akong pare. Di mi kaya tagpalastog. Saan kami basta-basta? Talaga? Correct, mga siksi. Baknang kami. Narigat lang amin tagpalastog ta. Humble kami. Correct! And available kami. Yes. So nga awan ti pagdanagan niya. Ay na. Friend, birukan ta ka di pa ni Rafi. Saanan, friend? Pinanawan na tamutun? Don't worry. Wala na kayong hahanapin pa. Anya nga'y inggaw. Na ibang kumbutlaang nga dyan naglakwan ta iti baka. Ay kawun Wun mo't Imbang kuk amin bakit. Ultimo 850 abariya. Siyak pa iti kunam. Ay kat na nga laka kumamot tan ay iti pinagkaan mo. Wano pinagmeriendam lakay. Sayang bakit? No nagnagto pa yun anagawad. Anya? Ay, isumot lagayam anarabyad ka lakay. Di ta makitam ti sakripisyo bakit? Wen nga raud. Ala, manganta nga rudan. Ano santan aday ta dinengdeng alinutok. Kwa bakit? Nabsugak pa'y tananganak ijay ilay. Ha? Nangankan ko nam? Nay, anya nga itikinan mo ijay ilay. Nagkita kami ngamin kan ni Pari Malyaw, katin libre nak itimakan. Iso dayta dinengdeng mo bakit? Ano sampay laeng asidaan, asiksika? Ay na, Kaka Maria, nagrigat at alaga no adda makabulos adingwan dito'y purok tayo. Apay ayapan niyang. Asinaw tinakabulos ti dingwan na. Ay, jay baka kano ni Pari Ingo. Anya? Ay, awan tinakabulos abaka. Awan mo tinakitak. Ay, idinaminsan nga'y, Kaka. Adda ka di nakita man nakabulos abaka ni Pari Ingo. Awan mo tinakita, kakapanyang. Kanda magko ilako kanon ni Ingo dagitidwa abaka na. Kasta ka day. Kawan, kan nakitak la itay ni Ingo. Nagpaili damay, kadwa na ni Malyong nga asawam kaka. Naglugan da iti Jeep. Kasta ka day. Ay, jakam mo ang nagpaili da, Kaka. Ay, loklokwan nak nga ron ti asawak no kasta. Ha? Ay, sana balay, kakapanyang, tawan ti kalokwan, asaan to amamuan. Tandaan amday ta, Kaka. Anya ngay, friend, kasla kayat kumutan ni Ingo. Uray sakmot, friend. Kasla kayat kumutan ni Malyong. Ay na. Bak nang dangamin, friend. Kan, single da pay. Ang kasano ngayon ni Rafi? Mabayag pa'y nga agsubli day jay. Nupudno ang nag-abroad, friend. Sa bagay. Kasla tatang tamutan da Malyong kan Ingo, friend. Laklakayan da. Win nga rod. Agat pumada da, friend. Kasta la ti biyag, friend. Di napatag. Ado ti kwartada. Practical itan ti biyag, friend. Lakay!
Agpudno ka! Awan mo't kano tinakabulos a baka! Ah. Ha? Anya? Kwa? Anya nga awan, mate? Ada! Sino tinagko ng awan? Ni Kaka Maria tinagko na! Na? Ay, agkabaw day jaya, Maria! Patpatsimot day tanging bagana. Kanin lako kanunda pare Ingo jay baka da! Isu akasanaw a makabulos? Ah. Ha? Kwa? Ada pa jay may sa baka na. Isutin nakabulos, bakit? Uwain, isaw. Na. Bagtit na dya, bakit Maria? Di na mo tibagbagana. Ay salbagkit di na dya, bakit? Ay, sapay nurumwar ka. Pasaray marabian ka nga agawid. Papapanamaya! Mapanak nga ron tumultulong agtiltiliw iti nakabulos abaka, bakit? Ay unay kan ayamit. Di nakloklokwan si Kamalyong. Ha! Maamwak lang nga dakalokwan nga aramidam. Irakad ka amat maturog. Sa kaisaltak iti uray la malapsutan ka. Ay, saan ka luklukwen? Bakit? Tumultulong lang iti karuba. Ay, unay kan aya. Pagkabasulak ayamat ti tumulong. Kamata. Na. Wan, sige friend. Sorpresaan tadamalyong ken Ingo. Mapanta iti lugar da. One friend, san abale? Amutamot tanjay lugar da. Kan saan ta nga ibagbaga? Tapno masurpresa da. Wan friend, kantap no makita tamutin ti balayda. Ay na, nagdadakkel siguro ti balayda. Tabak ng daan niya. Ay na, excited ako, friend. Ala, mapantangarudan aguray ti lugan ta friend. Uray siya. Excited ako ten. Pudno amin nga imbaga kada kayaw. Kanayon ko ida makita mapan ijay ilay. Kasla sa bali ti agparparik na kanyak maripanyang. Kasla, rason sa amatlan nila kay ko ti amin. Ha! Wan nga rod amaray. Tirason mat ni Malyong. Agtiltiliw da kanila kay mo iti nakabulos abaka. Gaya mapanday jay ilay. Awanan ti ba kami, Maray? Inlako men. Kat ti pagdandanagak. Ay na, Maray. Jay imbang ko nila kay ko ang naglakwan may itibaka. Ay, sa bagay. Diyay nga rod ko nakon. Awan ti kalukwan. Asaan amamwan. Panyang. Suling. Iso adi ka agdanag. No bilang tandar aramidan dagita sawayo adakes. Anay. At sumungad adwa apabalasang. Agturong da dito'y balayo, maripanyang. Naimbag nga oras yung mga nana. Nay, ay kastamat, babalasang. Papananyaw. Umay mila ko madamagan no sa dino ti balay damalyong kan Ingo ditoy. Ni, panyang, suleng. Dagitimot, asawa yu ti sapsapulan da. Apay ka day. Anya ti masapulyo kan ni Ingo nga asawa. Asawa yung kunayo ni Ingo, nana. Wan! Siyak ti asawa ni Ingo. Kansyak mat asawa ni Malyong. Awan, babalasang. Dagitoy, tasawa da malyong kan Ingo. Apay, asino kayo kaday? Ay na. Nabanugak ang nagbalsog ba ka? Mabisina ka, nakaluto ka kaday. Salbag kakit day. Kayat mun sakat nga isinak dagiti dua nga imam kadwa sakam, Sakon tudot-duton kan pudak day tadilam nga ulbod. Kayat mau. Apay mo't kastat ibagbagamon ba kahit anyayat ibasol ka. Ayan na jay naglakwan ta itibaka. Ayan na. Sumangbat ka! Kahit aday jay bangko kasta. Sige. Ingka i-withdraw.
kamot laang. Na, ay unay kamutan, kat no kay bangbang ko klaeng baka. Ay, ingkay withdraw! Tano awan ti maiyawat mo kanyak. Dagiti dwasakam ti bansigak. Salbag ka, agar-aram kamot gayam. Ha, kunam siguro ajak mamuan anya. Ay, bigat mo't gaya man. Ay, nagmaya lakit tiring ko na ya. Nana, abay ngay, kasla saan ko matan may kutitido asagak. Ay, abay ngay, nakarakada matan. Nakarakada matan dito idakaon. Ay, sos, apay kasla matan na ipagod abaka. Ay, bakit? Bakit? Ayan mo! Pagyang! Apay anak agalo tak betain! Daita, terumbangkan ka. Asawak nga ulbod abaka. Ha? Adagayam Shirley, kas kada dyan na yo, Kasanuan na amo ang bakay? Ulbod! Adaya mailembang mo kanyak, ulbod abaka. Ha! Pangasim abakay. Nabartek ka simbang pat idirabe. Isang na inrakad kan. Ay. Pangasim mo na rukatan na kung dito. Tan ay mabisida ka. Saan? Ikan Ikan kalangan iti kanam. Kan ikan ka iti arinolam dito'y abay ma. Apay anaskan pa lang ay rakad nakbat nga ay bakay. Wala! Tapno saan ka na makaruar dito'y balay amapan agtiliw iti nakabolos abaka. Anya? Nagadaw arason mo, salbag ka. Padno jay ko na ni Kaka Maria. Awan, ti kalokuan, asaan amaamuan. Iso aditakan, aging gatinggana. Aging iti saan amarunot ti talan. Bakit? Pagkawanan na ko na! Bakit? Agbalbaliw ako! Ditan kagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan ti kalukwan, asaan amamuan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti Biag. Iti direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Insurat para iti radyo. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Kastala ti Biag. Agyaman kami itingkay panagdengeg.